ngasai ayuktagini Simondo nungsuk nungjanana leirikli amuk satli amuk phammi fajaramba saktamdo maithong maksilladuna ngasiri nungaitabana thali Rose nangi napot yomo ngasidagi yummase thadoklagadabane nuksithoi namaga loisillo magi bungo nangbu kadaidanone ima aigi asingba yumna chatlagi mafam ase nasagi leifam nati ima kariginone imagi Simon nangi napa wai khara haibagibu adu yamna saurubabo ima nasa saudabani Apokpi masabu masa oina loksinbiu nasabu nungsibibagi mahut tola tarabasingbu nungsibbiu haibasu miyoibagi wahai nattabaro nangi ipagi thamoidi nangna khangbadudi adunabune nasana yummase thadoktuna satki haibasi ima aibu pokpa apagi thamoina nungumna kanbadagi aina ama masak khangba phangdabane amagi thamoinu leirangumna naurumbana aibu pokpi amagi leifam thiba phangdabane hegi pana leirangumna naurumlaba imabu masak khangamgadabane imabu satkinu khamlamgadabane ima amagi thamoina nungumna alamlaba singlaiba ke nungai mathakta ngashishu laisa tamlamgadabani ko ima adubuni ima aibu pokpi amana naurambara singlaibaktadi salamdi nungaidaktadi leramdi taibangi minok masabu kijebana ngashishu lotli hinglibara haibasu khanglaba sikhabara haibasu tadra unarani khana thirure hanglani khana haraurure phangba kauri leiti ima aibu nuksibiba kanani phamda hange nangi pa kanano nangi imagi minglenbu kari haina kauba laibak thibana sana khumje aibu pokpa ipadi aibu pokpi imadi imani haina minok sauba taibang mamangda aina haiji adubu kana singna sibon ngani madi singmi masani mapa mama masak khangdabani lamja sara masani ma makoidu aiga khanaruye sainaruye aina makoye mafamda aigi sauningba iting phudolui adubu lalebadi aini ko ima lalebadi aini aigi mapoksina ima masak khanglamdabasa mas nasabu lamja haiba mingtholado phangyabani ima nasana lanbani ko ima ipana haibasu sume ima nasani ipada lanbani ipana haibadi nasagi asingbu waribu haibani ima masak khangdaba aina ta saujabani nasagi asingbu waribu haibani imabu phangingbagi mayaina nasatana wajabani magi bungo imasu kapliye sasingidam mama oibi kuding su kaplamkani masasingidam mama isu kapliye nakoigidam kalamno ima aibu pokpi imadi masabu nungsi masak khanglamloi adunabu ngasi phawba nasagi mitta uba phangdabasidi karigi tumpak tasinduna lepano Rose napi loisilo chalasine apa ai chaloi aidi bobok nungsi aidi pupu nungsi bobok ki nungsi thoi kari khangdeba umlang manam koktriba susigi matau yeng mangam magi Simon amut khanthone nangbo ima nasa khalaban
Masina ay aripani. Ama thiba phangni phawba nasa yumsida sangdaba ngamjagi. Ay ama thiba phanglaga nasa yum masida amona laki ko. Ima, ay ama thiba phangjagi ko. Ima. Bobo, puna leibirak balai se simadi pujaki. Pupugi lai se iyamna nuksi bobo. Nuksi thoy. Pupudi thawai pan bubudi thawai pan dabani hena nuksi bani. Tamlamu. Kari laurudage ne ipan kai thendagi sagi lai thi ani leibi gani. Kari lai thi amak pugani. Apa. Hei lai thi na ibu udabada kapkani. Kanana thimi gani. Kanana mabu sumbi gani papa. Kanana lai thi luwak de lok thukbi gani. Nuksi thoy. Nangi lai thi se lubak man adum tamje hoksano. Bobok ki nuksi thoy. Bobok hamngam. Bobok na sudah kari hai gani. Bobo koi chalaki. Ai lai di lubak te lai di sina ai bohong la dune kaplak labadi. Bobok na thimbiu ko. Bobok na numedang lai di busumbiu ko bobo. Nimbo nupi oibi mapokti. Ipuroi bana ai pansin. Ipuroi bana ai lining. Bhag na satpa maphamda namok sum matung injaki haidan laki. Namok na lan khiba kai khiba khangjadaba. Namok bu ngakpiu. Namok khurumjari. Imau yema karigino. Imau na satkanu haina khamdebadi. Nangsu nanemai bu thadok tuna saning brana. Thadok ning di kaidong ambai di leijati. Lobiri magi matung indana kanagi matung ingani. Hawai aksang ani. Apun mama phamama sagat minakhi. Nupi uibina yum palo matam yum paba numito madutaki ai ining sutam drawi. Aduna ko nupi uibina yum palabadi nupagi mayamda lainai. Nupagi midiyang guwang malan mangamdabada namabungakpi. Bobok nung sibi ngasidagidi. Bobok nung lerak pakai thini amok sa saba panglaro. Bobo aidi bobok kai thingi ngamok ke mahau kau bu ngamloi bobo. Bobok ke nung si thoy. Bobok na hanghau yum sida kanabu yengdon leigani. Nung sibagi si elabali punna punsin miramle ngasid. Matamgi silatin ka. Mahok sagi isyan na puksa. Bobo, nini bulok sinbiyo. Nini do, adi matom yam na warang gani. Matom talay yam na kitang gani bobo. Nini yam da satpa do. Mama na kappa ay naluan na atom sat. Nini bu udaw ay yam na wabani. Mamagi nung si Thoy. Sala sila o. Bobo. Ay na tarambalay do. Singkrat sabiyo ko. Singzay drabadi siniye. Pupuno laybi ni haiba purito. Laybi ranu haiba. Bobo. Ay na handak ningon sa kawbat. Ay piron baza baka laybi ni haidana. Pupuno haiba do. Pupuno layrak labadi kanada pigani. Aina sakaw wasat pada puno na ba? Hiwila po ilay na ba tuksin ba simpudo? Bobogi oy zero bobo. Bobo. Pupudo. Sampu yam na sakan mani. Masutoy bi. Sunin bi ba sampudo sa houkhare da. Hehe hay ba? Kana sampudin bi ni bobo. Haina satkraga puri ka sipini luminang kuding libi ba pupugi sangay wari sungasiragi tararo bobo kuy saligo ko bobo
Bobok nungsi thoi nungsi be isu gisi mal lagi khoi bu nungsi wahai mata suai gan nungon khra nangi poda nangi miki pigi mari amatana maki nungi thoi bu thoi bangam do surun bangam loi sang na khoi salo Rose khao mayala dun tholi Simon mama bu Rose manim bu kurum Nimbo namau na sakthi zaram labani kuna lak laga ngasidi namau na samjet mi shelo ba pu thop ngam lam namau bu sauda na ba khre tambi ko kuna pamje ba samputo namau nu pusaram ba bobo pudo sakya da kutingi Masu ngai ba dong ngasi ngai bi no ai bi Bobo nasu harau nu sakhi ai bi Bobo nasu harau nu sakhi ai bi ko Pagi nu si toy Pagi nak lawan nang buang ngang no ne nang ngal ko wari yo taraga papa kapoy ai ngam da ba Nungsi benang ina tahu pada ko. Pamagi mit kipi setting mengam dapat ko. Pagi nungsi toy. Nungsi berpun magtiya toy bi. Nang ina tahu pada papa kang mengam dapat. Papa wai ni. Law ni. Pabagi nagtalaw ni nang bo. Ay ibubok nung sibi. Nasusa lagi ko. Bobo. Pupunag ka pa do. Bubok nagkaratimbi ko. Papalay trabadi. Pupuga papaga ka nararoy. Ay papana sawa para ka. Bubok inagtalaki ko bobo. Nungsi toy mabupu kurum mari hoglu haiba yadi ningthina singkat pire duna boboki nungsi bi hogol one bobong ni isu bu nungsi bu mukta ore badi sugi bobo pangje bo oyuko boboki nakta ne arau yam na mulaw ko Simon Rose amadi nungsi toy tumin tholi Car thokdoki ngahak mapam do wai magi bungo magi wasi umtataku magi Simon magi wasi umtataku magi wasi umtataku bungo ningi rol sutoy nakoy aibu thadok tun salabaro Asangbi mapabung do harau tayamna sangli Mama namu kadai da lagi na kadai da lagi rage taurisi bo yungi missing kana mat uda bani taurisi Mama namu kadai da lagi na Mama kadai ngamna sanna kre taurisi kana mat khonjen ta den tauri basi bo Mama namu kadai lagi Moi bema Haima Mama nangdi hakchang ngamdabara mungde hipsin nun leiri budo yungi misingna kadai ngamna sena kre amat udaba sibo sese isugi haidan lerli bani ne sa siyo isu sinungsi he mama masi pijol se mana Irabani haidakli aina hore leibige hayeng leibi hekta lerakpa phangda hekta lerakta hekta kathok mapam hekta sana daba ngasidi chira si changla chang haidan hekta leraklabani
थागनी हाइनि हे ममा मरमनो ओइबा मसकनो फजरिबा अई इसुसे नुक्सी तौथोरकना नुक्सीरिबा इसुदगी हेनबा अमतंग लेति ngasi디 isu 부다가 피존제 실 꼬이테루기 수 자시 하이바 꾸이라바 마마 아릭바나네 마뿌에게 학다 썸미네 파고 헥샹한데네 뚝비크라바 안강시 라이리 쑥 타니 헥 얀신비리바 농헥 ngan바다기 마히 땀나 보나바다 이수도 마뿌 아이가 닉티 농아이나 우나자바 헥 팡데 laurok banthagi numit khara isuna mailoi sangka dingi matam khara sida isu ibu koi be apa koi tharu ke khara le di isu satpangam na tani thajadra aduna ngasidi 피존 phajabse sheraga sakman je saraga thok koi tharu ke sakal loramlanida maramu pi maun maku aibudi shaabase khare thau ayawe khangjabani nganna sai thongdokbani saksunamda sangduna hima sakalur malido aigi mokse maram okhreda sagali khangba mathil ngakta iku sai tharurage o samjet mishel luba kusai tharurage samjet mishel luba to thorang torom iku ngahaktada karakkanida suthoi kadaida leikhrabagene puga sak chaminanaba hairaga kadaida sakhrabano ne mamana ningamdan makoi mabamu kari haigadabnu khangde hayuni mama nangbo karigi singnaribano hainingbudu hayune makoi chat kadaida makoigi pokpi mama thirugani hai makoibu babu warau khrabrane pana haibadi magna apokpa imagi ipagi ngangna saknabado tar ipana khana haningdabana khara ngang basapagi isuga imagosu yaukhrabane yaukri makoigi apokpi phangri phawdi halaklaroi hai wakal yaudeda ko nang leram nang aidi makoi mama natabrane mama nang leram ai isaga imago thiruki isudo mapu yaudabdi sakshadabnine isudo mapuga numit khudingi sakshamina su yaudana ai sakshar mama nang leram ko ai isu thiruki ai isu loruki ko